Tso txiv mus Kaus Lim lub neej thiab liam sim. Kuv thiab kuv tus txiv wb sib yuav puag thaum wb hnub nyoog tseem yau yau. Wb los ua me nyuam nyab me nyuam tub, tsis paub qab hau dab tsi kiag, tsis txawj nrhiav nyiaj kiag li. Ua noj ua haus los tsis paub ua, qhov twg los yuav tsum noog niam pog txiv yawg. Hnub nyoog nyuam qhuav 15 xyoo xwb, twb los ua me nyuam niam los ua me nyuam txiv. Tab sis thaum ntawd kuv tus txiv hlub hlub kuv tshaj plaws. Kuv muaj kuv tus txiv thawj thawj tug me nyuam, qhov sib qhov hnyav los kuv tus txiv ua tag nrho, kuv tus txiv hlub kuv tshaj plaws. Zoo nkaus tsis ntev kiag wb twb ua neej los tau 10 lub xyoo, muaj peb tug me nyuam lawm. Txawm nyob lub tsev khaub khaub hlab, wb tsis muaj qab noj los wb sib sib hlub tshaj plaws li, wb tsis muaj kev sib cav sib ceg kiag li. Muaj ib hnub kuv tus txiv hais rau kuv hais tias wb txom nyem dhau lawm ces tseg kuv tus txiv mus hauj lwm txawv teb chaws rau pem Kaus Lim, seb puas tau npam puav coj los rau peb cov niam tub noj thiab coj los ua lub tsev kom lub tsev txhob khaub khaub hlab. Thaum ntawd kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias wb txom nyem dhau lawm ces mus kuj mus, vim hais tias wb cov me nyuam loj zuj zus lawm ces nyiaj txiag los yuav siv ntau zuj zus tuaj. Kuv tus txiv thiaj tau mus ua hauj lwm pem Kaus Lim lawm. Thaum nws mus thawj thawj xyoo nws kuj hlub hlub peb, xa nyiaj rau peb txhua txhua hli, hu los nrog peb cov niam tub tham txhua txhua hmo. Thaum kuv tus txiv mus tau li ob lub xyoos ua cas kuv tus txiv cia li hu los tu ncab tu ncua, nyiaj txiag los tsis tshua xa los lawm. Tej thaum me nyuam nco nco nws los koj hu mus rau nws los nws tsuas hais tias nws sab sab thiab nws khwv khwv heev, es txhob tham ntev ntev, nrog zuj zus me nyuam hais ob peb lo lus xwb ces muab tua kiag lawm. Qee thaum koj hu mus lub sij hawm nws so los nws yeej tsis txais xov tooj kiag li, thiab nws tsis hu rov qab rau koj kiag li lawm. Tau ob peb hlis tom qab ces kuv tus txiv tsis xa nyiaj rau peb cov niam tub siv kiag li. Kuv thiaj nug kuv tus txiv hais tias ua cas nws tsis xa nyiaj rau peb siv lawm. Kuv tus txiv teb hais tias ntu no thaub kev lawv tsis them nyiaj kiag li, nws tus kheej kiag los nws twb tsis muaj nyiaj siv lawm. Kom peb nyob dawb xwb, peb ua ntsuas tsib nyiaj ntawm nws heev, nws tus kheej los nws khwv khwv kawg nkaus li. Txij li thaum kuv tus txiv tsis tshua xa nyiaj los rau peb lawm ces peb txom txom nyem nyiaj kawg nkaus li. Hu mus thov kuv tus txiv thaum twg los peb tsuas muab cem tas li xwb. Muaj ib hnub kuv tus me nyuam lawv lub tsev ntawd muaj chaw yuav siv nyiaj, kuv thiaj li hu mus rau kuv tus txiv. Kuv hu mus ob lwm los kuv tus txiv tsis txais, kuv thiaj li hu mus lwm thib peb. Ua cas ho muaj ib tug poj niam txais kuv tus txiv lub xov tooj hais rau kuv hais tias tus tswv xov tooj no tseem da dej es kuv yog leej twg os. Thaum kuv hnov kiag tus poj niam ntawd lub suab xwb kuv cia li yoob tag ib ce tshee na. Kuv thiaj li teb tu nram tu nrheev rau tus poj niam ntawd hais tias kuv yog nws tus muam xwb, es nws ne ho yog leej twg? Tus poj niam ntawd thiaj teb rau kuv hais tias nws yog kuv tus txiv tus phooj ywg poj niam xwb. Lawv txawm nws hais tias nws yog ib tug phooj ywg xwb no los ho kuv lub siab yeej paub ntsoov hais tias nws yog kuv tus txiv tus hluas nkauj lawm. Thaum ntawd kuv cheem kuv tus kheej tshaj plaws kom kuv txhob quaj. Yus yog ib tug neeg ruam ruam tsis paub cem leej twg, txawm txhom tau hais tias nws yog kuv tus txiv tus hluas nkauj los twb tsis paub cem ib los li cas li. Yam kuv ua tau ces tsuas yog khaws quaj lawm xwb. Yus yog ib tug neeg hais tsis tau lus ces ntshe koj cem luag los ntshe koj yuav raug luag cem xwb. Hmo ntawd ces kuv thiaj quaj quaj ib hmos kaj ntug kiag. Sawv ntxov ntawd kuv thiaj rov qab hu rau kuv tus txiv los kuv tsis mag kuv tus txiv ces cem dub muag nciab. Kuv noog txog kuv tus txiv tus hluas nkauj los kuv tus txiv cia teb ncaj ncaj rau kuv hais tias yog kawg, yog nws tus hluas nkauj, es nws muaj hluas nkauj es ho ua li cas rau kuv. Lawv, koj yog tus luag tsis hlub lawm ces txawm koj quaj quaj koj tuag kiag los luag yeej faus lawm xwb. Luag twb tsis tshuav ib qho ntshai koj me me luaj rau tes li lawm. Es txawm koj yuav txhom tau luag tham hluas nkauj los luag yeej lees kiag yam tsis ntshai koj tu siab. Yav ntawd los ces wb ces tsuas muaj kev sib cav sib ceg lawm xwb, yeej tsis muaj ib hnub zoo kiag li lawm. Kuv nyob nyob muaj ib hnub kuv niam pog tuaj txog nram kuv hais rau kuv hais tias, nyab, nej tsam tus tub txim txim txiaj ntawd nws xa tau ib qho nyiaj coj rau koj txiv, kom koj txiv muab nej pab niam tub xa mus niam tais no yuav ua li cas os. Thaum kuv hnov niam pog hais li no tag, nej puas paub hais tias mob siab npaum li twg os lawm? Tsis yog nej ces ntshe nej yuav tsis paub, nej tsis ntsib kiag ces ntshe nej yuav tsis nkag siab li os. Thaum ntawd kuv twb tsis pom qab teb li cas rau niam pog, kuv tsuas yog khaws quaj lawm xwb. Kuv peb tug me nyuam thiaj li los hais rau kuv hais tias ua cas kuv quaj quaj. Kuv niam muab kuv peb tug me nyuam vuag kiag rau kuv xub ntiag, xav hais tias cov niag me nyuam ruam, zaum no ces ntshe nej yuav tsis muaj txiv nrog luag tej hu, nej yuav tau ua ntsuag lawm tiag tiag li os. Kuv quaj quaj kuv thiaj li hais rau kuv cov me nyuam hais tias zaum no es nej txiv tsis yuav peb lawm me ntxawg. Tus paub qab hau los niam nrog kuv quaj txij twg, ho tus tsis paub qab hau los niam nyob ntsej muag nrov ntsuj ntsim. Lawv yog ntxhov paub li no ces tseg peb los nyob peb lub tsev khaub khaub hlab, lam noj mov ntsej dej xwb los cas peb nws nyob tau kaj kaj siab. Tej me nyuam es niam nrog niam thiab txiv tham luag ntxhwb ntxhi, txawm txom nyem li cas los kav liam os. Thaum kawg no na ces nej pab hais ib lo lus txhawb siab rau tus viv ncaus no thiab, thiab ua tsaug tus viv ncaus uas koj muab koj zaj neej neeg coj los rau kuv piav pem rau peb sawv daws tau mloog os.